Ég ætla að ræða eins þessar helstu nýjungar í SharePoint 2013. Byrjum á byrjunni, þetta 12 ára gömul vara. Þetta kom fyrst út 2001 og var upphaflega svona efnis- og skjalastýring á innraneti fyrir hérna fyrirtækin. Síðan þetta búið að bæta þetta í gegnum tíðina. Og í dag þá SharePoint svona innranet og gátt, innranet. Það verið að vinna saman með sem sagt, skjöl og stýra skjölum og gögnum. Þetta samskipti á milli manna líka sem eru þarna og leitin þetta stór hlut í þessu. Hún batnaði tölvert í 2010, við erum enn betri í 2013 og síðan þetta viðskiptagreindin sem við erum að fá þarna inn, það sem við erum getum séð gögn almennilega og hérna greint úr þeim í raun og veru. Í grunninn þá SharePoint ekkert annað en bara vefir og svo vefir undir þeim og vefir undir þeim og vefir undir þeim og annað slíkt. Við erum síðan með þessi library sem eru skjalageymslunar þar sem við setjum gögn í nýju geymum. Við erum í listana, svona eins konar skráningaform sem við getum sett inn alls konar upplýsingar annað slíkt og svo er þetta gögnin sjálf og þá á hengju við þessi metadata eða sem sagt lýsigögn sem að við notum svo til þess að stýra gögnunum í raun og veru. Í sjálfu sér þetta ekkert rosalega flókið þó að þessi produktið sé stórt og margir fletir á því þá þetta í grunninn séð afskaplega lítið við erum alltaf sýsla bara með einhver grunngögn. Microsoft er búið að hérna endur pakka SharePointinu pingulítið, leggur upp með þessa punkta sem eru hérna sem deildu skapaði skipilið og stjórnaði uppgötaði. En það sem er kannski helst nýjast og hérna, skemmtilegast fyrir notandan er þetta breytta viðmót. MySites er orðið miklu öflugra og þetta verður raun og verið svona innkomu gáttinn fyrir hvern notanda fyrir sig. Það sem að fólk er að fá newsfeed, svona eins konar Facebook-vegg með upplýsingum sem að uppfærast þarna reglulega breytingar á hérna, statusum hjá fólki sem er verið að fylgjast með skjölum og slíku. Þarna inn er svo líka aðgangurinn í SkyDive Pro sem að er hérna hýsta lausnin hjá Microsoft í Microsoft Accounts sem er gagnasvæði í skýinu og það er hægt að séra gögnum og annars slíkt. Ég fer betur inn í það eins og eftir. Það er þetta fylgjast með heilum vefum eða sætum og búa til og annars slíkt. Og svo er þetta about me sem að er kannski svona vanmetnast í þessu öllu saman. Það er að fólk gleymir getan að setja inn almennlegar upplýsingar þarna. En þetta er tækið sem að fyrirtækin hafa til þess að finna starfsmenn sem að hafa ákveðna hæfileika eða ákveðna hérna þekkingu. Þannig að bara tökum sinn dæmi, ef maður setur þarna inn áhuga mál eins og skák eða PowerShell í mínu tilfelli, ég er hérna algjör tölvunörd, þá sem sagt getur fyrirtæki fundið fljótt hverjir hafa áhuga á þessu og pikka þá upp og nota þá jafnvel í eitthvað þannig að menn sem að eru jafnvel, ég segi mér svo hérna kannski vestaðinu, en eru búinir að leggjast eitthvað í eitthvað ákveðið og það er þá að nýta þá þekkingu innan hús að það er ekki alltaf að leita út fyrir eða hvernig sem það er. Þannig þetta skiptir svolítið máli. Nú, það er þessi social computing hugsun og hún er að byrja að tröllriða öllu í dag. Tölvupóstur er á hraðri niðurleið sem samskiptatæki og við erum að upplifa það að samskipti manna er að fara meira og minna í gegnum Facebook eða eitthvað slíkt. Og í hérna, fyrirtækjum með SharePoint þá held ég að þetta verði aðal samskiptaleiðin, það er sem sagt eiga samskipti á veggjónum, á þessum mikroblokkum eða statusum. Hver maður er með sett newsfeed, þar sem hann fær helstu upplýsingur það sem er nýjast að gera, sem við þekkjum úr Facebook, þeir sem eru á Facebook. Það er þetta líka við bæði mikroblokkinn eða statusuna, það er þetta líka við skjöl, það er þetta líka við sæt og annars slíkt. Og það er þetta deila gögnum þarna tiltölulega einfaldlega, hvort sem það eru hérna linkar, skjöl eða hvað sem er. Og það er þetta tagga fólk eins og við þekkjum sagt, með atmerkinu og nafnið, þá sem sagt fær viðkomandi strax tilkynningum að það hafi verið minnst á hann og í hvaða sambandi það er. Sömuleiðis með þessi hashtag sem við þekkjum úr Twitter og hérna Instagram og slíku, það er þetta að hérna, merkja skjölin með ákveðnum hérna, orðum sem er svo aftur hægt að leita eftir eða hreinlega að hafa ákveðna hérna, kíkja alltaf annars lá og sjá hvað er komið þarna inn og annars slíkt. Og svo er þetta að því fleiri sem að líka eitthvað eða því ofta sem að taggið er notað, þegar maður líklega er að koma ofar í leitum og annars slíkt. Nú, við getum followað eða fylgst með breytingum á vefjum.
eða sætum. Við getum fylgst með breytingum og skjölum, þannig að þetta taka skjál leið að það breytist, þá fáum við upplýsingur það. Þannig að þetta svona fara á því að við erum alltaf að athuga hvort eitthvað hafi gerst, athuga hvort það séu komnir einhverja breytingar í það að fá allar þessar upplýsingar inn á newsfeedið. Og þetta svona þessi social computing hugsun í dag og hún að verða miklu, miklu meira svona. Við erum bara með eitt vegg, við erum bara að fá þetta allt inn til okkar. Og tölvupóstur hættur að skipta máli. Þó að í einhverjum tilfellum þá er þetta eigin við, en hérna, þetta allavega innanhús, þá er þetta svona aðal samskiptatæki. Það eru svona community þarna, eða svona hópar, það er að búa til ákveðin samfélag. Þannig að það er að setja skilanbóðið á beintin, maður þarf ekki endilega að láta alla vita, þannig að getum að setja á ákveðin og hópa og annars líkt, þannig að það er að skilgreina líka svona svolítið hver á að fá þessar upplýsingar og annars líkt. Við getum sett inn tengla á myndir inn í mikrobloggið okkar eða statusin eins og við þekkjum og þá bara birtast myndirnar og hérna svona preview og þetta allt saman. Og ef við erum með skjöl þá getum við forskoða þau beint úr feedinu, það er að segja við dettum inn í svona og opnast eiginlega bara lítil gluggi og við sjáum inn í skjalið, þannig að þetta er PowerPoint skjala getum við flett í gegnum það eins og eitthvað svona og þetta er Word skjala getum við svona aðeins kýrt á það og hvernig svo sem það er. Og svo síðast en ekki síst, þá hérna er þetta autocomplete, þannig að við leiðum byrjum að skrifa eitthvað, þá sem sagt koma upp svona tillögur að því sem við erum að leitað, þannig að hérna, þannig að maður þarf ekki að vera að reyna að finna upp leitina, úst, þetta er til þarna og bara veljum úr dropdown listanum. 2013 býður upp á þennan möguleika fyrir snjallsíma og spjaldtölvur og hana slíkt, að hafa ekki bara eitt viðmót á vefnum, heldur sem sagt við getum haft þrjú mismunandi eftir því hvaða tæki stýður. Þannig að hérna lengst til vinstri á myndinni, þá erum við með sem sagt gamla vjúið eins og að verður 2010. Það getur verið ennþá ef að tækið okkar stýður, getur með HTML5. En í miðinni þá erum við með sem sagt komið með þetta default 2013 look og reyndar er þetta kannski ekki besta myndin vegna þess að þarna getur við alveg séð myndir og allt slíkt líka. Og svo erum við með fullscreen user interface, þannig að við fáum upp bara síðuna basically eins og hún myndi líta út í Vavra. Og þetta erum við með að getum við notað Office Web Apps til þess að fara beint inn í skjöl, skoða og vinna með þau í þessum tækjum. Og þetta í Windows símanum þá er Office pakkin uppsett og það líka þannig að það er að vinna með það þannig. Það er auðvelt orðið að færa skjöl inn í SharePointin, það er bara drag and drop. Við þurfum að hafa Internet Explorer 10 til þess eða 9 og 8, þá verður að vera með Office 2013 uppsett og síðan segja þeir nýjasti Firefox og Chrome geti gert þetta líka. Og við sjáum á myndinni, ég er með Internet Explorer þarna á bakvið og Windows Explorer fyrir framan og síðan bara dreg ég þetta yfir skjalið og þá poppast það upp inn í, geti droppaðið þarna inn í Documents og skjalið upplótast inn og verður með þannig að samkvæmt því. Þannig að þetta eru tildurlega einfalt og það er að taka fleiri neitt skjál í einu. Að breyta útlit eru orðið tildurlega þægilegt. Það er miklu, miklu auðveldir að gera það í dag. Við getum færið beint inn í HTML-kóða á vefjónum og bætt við og lagað og slíkt. Og þarf ekki alltaf að vera að fara í gegnum einhver ákveðnar erfiða leiðir eins og með Visual Studio eða Designer eða eitthvað svo leiðis. Þannig að þetta eru miklu, miklu einfaldra og ef við erum einhver smá kunnátta fyrir hendi í fyrirtækinu, til þess að HTML, þá geta menn alveg bjarga sér svona miklu leiti. Þetta er svona default look á 2013 og bara með örfa og smellum þá er þetta að breyta lookinu sem sagt á þess að vera að gera nokkuð annað, maður bara velu lítið og annars slíkt. Og ég valdi svolítið extreme dæmi. Ég held að þetta sé einhver 7 eða 8 klikk með músinni og eiginlega ekkert annað. Það sem að ég gat breytt um font, ég gat breytt um liti og útlit og hvernig svo sem það er. Ef mér líkar þetta ekki þá bara fer ég aftur tilbaka. Við erum að fá þessi tæl líka svolítið sem að þeir eru svolítið lifandi. Þannig að ef við þekkið sem svolítið Office 8 og allt það, þá er sem sagt þessi lifandi flísamenning að koma inn í SharePointin líka. Nú, það er allt app í dag hjá Microsoft í SharePoint. Ef við ætlum að bæta við með Document Library inn í Site, þá erum við að bæta við appi. Við erum ekki að búa til Document Library líka, við erum bara að bæta við appi. Ef við erum að setja einhverja vefparta, þá erum við að bæta við appi. Microsoft kallar þetta allt saman app í dag. Þetta er kannski svolítið,
getur verið svolítið ruglingslegt í fyrstu vegna þess að þeir eru bara komin með svona sagt, eitt nafn yfir allt saman. En síðan auðvitað kemur einnig þetta líka að forrit sem eru hvað sem þau eru sérsmíðuð eða kifti gegnum SharePoint-stóri eða hvernig sem það er, þetta eru líka svona apps og þeir eiginlega gera enga greinamenn á því þeir sé bara í dag heitir þetta app. Sérsmíðu forritin eða sem sagt, þeir sem eru aðkift, þetta er líka svona svolítið nýtt og þá verður það að tryggja að sem sagt, við getum verið að keyra kóða sem kemur utanfrá og hérna, inn hjá okkur og hann keyrir svona venduð umhverfi þannig að hann á ekki að hafa neinn alvarleg áhrif á hérna, SharePointin þannig að hann á ekki geta keyrt neitt niður eða neitt svoleiðis. Í skjala vörslu í raun og veru og hérna, umsýslu þá erum við með eins og var í 2010 þetta Records Archive og Inplace Record Retention, það er sem þetta geyma hvernig við viljum geyma gögnin þegar að hérna, einhverju verkefni lokið eða við viljum loka einhverjum hérna síðum eða sætum eða hvernig svona það er. Og í dag er búið að bæta við reglum um þetta, þannig að við getum tekið heilt sæt og loka því og til dæmis þegar að ef þetta er verkefni, það er búið að loka verkefninu, þá geta regluna sagt bara til um sagt, hversu lengi á það að vera lokað, áður en það er fært eitthvað og við getum svo geymt að það er einhvern nákvæmum tíma og síðan er þá kannski gögnunum eitt eða tekið nákvæmum hvað þá að gera við það. Og líka að í dag erum við með svokvöldu teamsite sem við getum, mailbox virkiði sem getum við sett við site, þetta eru bara posthólf í Exchange sem að hanga saman við sætið, þeir sem eru meðlimir í sætinu, þeir fá þetta inn í Outlooki sitt og póstur sem við sendur þarna, hann er aðgengilegur það fyrir alla. Þegar að sætinu er lokað, þá hverfur sagt, þetta mailbox frá notandanum, en það er hægt að hafa alltaf þess að ná í þessu gögn aftur. En hérna, það er hægt að taka sagt, þetta til saman sætið og mailboxið og geyma saman. Nú, SkyDrive Pro, þetta á að koma og kemur í staðin fyrir SharePoint Workspace, það er að segja að geta tekið gögnin og unni með þau offline eða annar staðar. Og við upplótum þeim í skýið á Microsoft og höfum þá aðgangað í þar hvort sem er í gegnum viðmót eða á öðrum vélum eða hreinlega við getum downloadað því á véluna hjá okkur og unni með þannig að þó við séum ekki nettengt, þá er hægt að vinna í spjölunum. Það er hver notandi getur fengið SkyDrive Pro og hann getur svo deilt þessum gögnum sem eru á SkyDrive-inu gefið mönnum annarkvæmt lesaðgang eða skrifaðgang líka, þannig að það geti breytt eða við nýðiskjölunum líka. Efnisstýring á SharePoint hefur ekki breyst mikið, en samt eru nokkri svona nýju hlutir, þannig að það er sem þetta version history eða útgáfustýringin sem er enn. Það er nýr fítus í 2013 sem er þannig að við getum tekið stóra mynd, við getum upplótað henni einu sinni, en síðan ráðum við sem sagt, í hvaða stærðum hún er að byrtast hér og þar á vefnum. Þannig að við þurfum ekki að vera með margar útgáfur á sömu myndinni, við erum bara með eina mynd og við bara ráðum því svo hvernig hún byrtist hér og þar. Cross-site publishing er svolítið sniðugur fítus þar sem við erum með efni, við getum hérna publisha það eða birt á einu stað, við getum líka birt á öðrum stað og um leiðum við breytum því á sem sagt, einu staðnum, þá breytist það út um allt. Þannig að við getum verið að endurnýta efni svolítið mikið og þetta getur annars verið á vismundi sæti eða site collection. Og síðast en ekki síst þá er þetta að taka sem sagt, slóðirnar, þessar skemmtilegu slóðir sem allir kannast við úr SharePoint og við getum gert það hreinlega leslegri þannig að það er auðveldra að láta menn fara inn á þær með því að breyta þeim í svona svokvöldlega friendly völl. Nú, það er kannski voðalega mikið nýtt í aðgangsstýringunni, það er búið að bæta sem sagt, notandaauðkenninguna svolítið. Það er komin upp þessi app-auðkenning, sérstaklega fyrir remote app sem við erum að fá, sem sagt, kaupa að eða hvernig sem það er. Hvernig við viljum vinna með þau, stýra þeim aðgangi og hvað þau mjög að gera. Og sömulegðis að það búið að bæta við í hérna auðgenningu á milli servera, þannig að við getum verið að tala við Link, Exchange, SharePoint, Azure Workflow og SharePoint Online, sem er kannski síðast en síst, það sem er svolítið merkilegt. Við getum sett upp SharePoint On-Premise, við erum þá með þessar þrjár útgáfur, Foundation Standard Enterprise og erum með hérna, þessi mismyndi lög, þar sem við getum byrjað bara að setja upp eitt þjón, en getur svo bætt við, alveg sem sagt og búið til tiltölulega flókið umhverfi og síðan erum við með Office 365 þar sem við erum með SharePoint Online
og þar erum við með þess að plan 1 og plan 2 við raunum veru sem samsvara standard eða enterprise og þá er þetta við lausum hardverið en við höfum kannski minna kontrol á sem að satt hérna uppsetningum og annað bara, það bara gögnin sem við erum að setja þarna inn Nú, það búið að bæta töluvert hérna, möguleikana í business connectivity þjónustónum það að segja að það auðveldar að nálgast gögn sem ekki geymd í SharePoint og hérna stiða það svolítið og þá kannski sérstaklega aðgang fyrir apps eða apps í hérna SharePoint og svo líka þá síðasti punkturinn hérna það búið að auka þetta töluvert í hérna SharePoint Online og við erum að fá í SharePoint Online hérna núna sem sagt 2013 lúkið bara svona eftir því sem að Microsoft getur uppfært kundana. Sömuleiðis með Business Intelligence það búið að bæta þetta töluvert, þó þessi kannski neitt mikið nýtt í þessu. Powerview-ið er komið inn í Excel og búið að bæta við feature sem þar líka fyrir hérna SharePointin og annars slíkt. E-Discovery er svona, þessi leið að skilgreina hvaða gögn við viljum nota sem sönnunargögn og þá líka hérna, hvernig við ætlum að finna þau. Við getum leita út hérna á milli SharePoint Pharma, við getum leitað í Extens, við getum leitað í Filesérum og það sem að gerist að kemur nýtt í 2013 er að vera með þetta e-discovery center sem að er í raunum verið bara gátt fyrir case-in okkar, e-discovery case-in, hver case er þá sem sagt, ákveðin leit og þegar við erum að finna gögnin þá sem sagt, setjum við á einhvern hold eða tökum við með afsýðis hvernig sem það er, þannig að við getum frist þau en samt leift notendum að vinna í því, þá eigum við þau eins og það voru á þessum tíma og hérna, síðan er þetta exporta gögnunum út af þessu öllu saman bæði úr Exchange og SharePointinum. Leitin er orðin mjög skemmtileg, við erum með þetta hover preview eða sem þetta forskoðin inn í gögnin. Það birtist í leitinni íkonið fyrir sem hvers konar forrit þetta er, þannig við sjáum strax hvers konar skjal er að birtast eins með newsfeed ef við erum að fá microblog hvað eru mörg like við það. Það er búið að setja upp results blokkir þannig að við getum hérna að blokka saman ef við erum leitað ákveðnum hérna hugtökum. Þá koma þær leita niðurstöðu saman og búið að bæta við það sem hérna, heiti núna promoted results sem var best bets og hérna, það sem er líklegast að maður sé að leitað. Og kannski það sem er líka skemmtilegast þarna er tímalínan. Hér er svona slidebar sem er hægt að draga fram og tilbaka og þá getum maður þrengt sem þess að tíman sem maður er að leita í. En þetta er mjög skemmtilegur þægilegur fítus. Mér langar aðeins að ljúka þessu að tala sem sagt SharePointana sem að er samskiptasvíta, það er sem að það er samvinnusvíta og svo hins vegar Yammer sem að kemur ofan á SharePointin. Microsoft keypti Yammer nú síðasta ári og þeir, þetta er svona social networking dæmi og þeir integrera þetta allt saman saman og mér finnst þetta mjög svona skemmtileg mynd um hvernig framtíðin verður. Og vítiðu sem ég ætla að sýna ykkur núna er sem, hvernig social computing virkar. Þó að þetta sé jammer megin, eingöngu, þá er mikið af þessum fítusum sem við sjáum þarna nú þegar í SharePoint 2013.